maamaksust rahastamise kord Elva linnas. Aga korrakohaselt siis vabastatakse Elva linnas maamaksust asumisest represseeritud vastava seaduse mõistes ja kuni 1500 ruutmeetri ulatuses või siis 7,67 € pensionäriga. Et see samasugune kord on kehtinud ka eelnevatel aastatel. On küsimusi? Palun. Kui 1500 ruutu on maksuvaba? Saab olema uus aastas? Kodualuse maal, jah, saab olema uus aastas. Ja mis on üle, see maksustab? Siis see maksustab, jah. Ja üks koduse paik olla, jah? Jah. Nii, on veel küsimusi selle Elva kohta, jah. Ma olen Elva linnavaliku määruse ja maamaksust vabastamise kord Elva linna eelnõuna. Hälub selle, kes on selle määruse poolt, on väga märku anda. Neljadest poolt, on väga märku